Di'ak ba maluk sira na'in kanál YouTube Plus Team Televizaun Timor Post, mak fila ho ha'u ne'e iha ne'e GMT. Atu informa ba ita-boot sira katak daudaun ne'e Portugal hasoru Angola. Entaun ita-boot sira atu hatene klaru liután informasaun klaru, mai ita bá akompaña hamutuk iha ne'e live streaming. Atu informa ba ita-boot sira katak modalidade taekwondo husi parte Portugal nian maka ho body kór azúl no husi Angola nian maka ho kór nian. Nian, husi modalidade taekwondo, Portugal kontra Angola. Rona treinadór. Di'ak, maluk sira-ne'e, kanál YouTube Plus ida-ne'e maka jogu ikus husi nasaun Angola hasoru Portugal. No Portugal mak tama ba iha faze tuirmai. No halakon Angola skor 2. Di'ak, maluk sira, agora daudaun ekipa feto husi Timor-Leste hasoru husi Portugal. Hafoin de'it Portugal hasoru Angola, ida-ne'e husi ekipa mane nian, no daudaun ne'e tama fali ekipa feto. Portugal sei hasoru Timor-Leste. Di'ak, maluk sira-ne'e, kanál YouTube Plus ida-ne'e maka ekipa feto husi Timor-Leste nia modalidade taekwondo, ho body kór azúl, sei kontra Portugal ho body kór nian. Ida-ne'e mak ekipa husi Portugal nian. Jogo feminista ka? Feminina.